Rero rende tokong'a rende Bono onye gokwana kera rituko kera rituko ah bono aye aye tari gokora Ah, bosa. nagotebia tingokwana. Eh, buna rero iga bono rende tokong'a rende ero inche mbuna buna ki ere. Ah, bono namua gokwana obwate naende enyomba toragende. Ah, ere lasima okwane bache batebe lasima lasima ba ba birierwe nyomba kwani endagera yonsi amatoke tari koigwa sana. Kwani okomboikania amatoke. Aye bono ah kitambo toike nyomba okonyora intwe tonyore gose na abanto bono Bono igo inki ogotema goteba? Tokong'a neba totirimboke neba gochia maate neba gochia maate gose aye nsa kwanza buna onde ataiyo nsa eh. Bono gochia maate na naki nsa iga nsa iga na naki bono ah. Igo nsa iga togokora edaika iga, abanto batarachaka gotirimboka gochia roche maate gotirimbokia chiombe. Okong'u gose gose omonto aratore onde taiyo orinete mote igoro bono nigo batacha gotenga. Enyomba bono ngokoira esaga iga naende onyore mama ochire koigusana na oroteru atonyore. Bono Sabita akoba igo takombera omonto. Gaki omocha tong'ancheti aye bono kera rituko okonya okonya kompromise okonya kompromise otari kong'a. Tiga inche nkwe mono. Yaya inche ndero ntaete inche ndero ntaete inche bono iga ntaete tokong'a tokong'a ngokuna eteke iga tokore abanto abwo. Gose naki oroche bono nari otagete kompromise mambia nari roche nari gwantebetie. Sawa igo. Eeh bono kwanza tiga tiga nasiomire kwanza gose omonto nkwete are kwanza nabo abonde taiyo onde taiyo toroche nonye na oyomo aye. Osoro, osoro, sabiri kora iga, minyoka, minyoka rangi mokaye, minyoka, minyoka rangi mokaye ore gose mwene aria arenge. Inche nchike omorangeri onye oito okwenda omorangeri. Minyoka omorangeri bono iga. Bono nchike omotebia naki naki twamonyora aa. Osoro ikaransa kaba iga abwo. Karuka nkwane gose ng'o naki otagete? Eh? Minyoka morangeri iga bwango bwango ngaki Bono kwataka ng'ende koroso. buna ki ngomotebi naki twamonyora emete eminge Osoro tore kwang'enda gokora aye ororo. minyoka gari mote Ah, naki bono gokata. otete ng'ende mbate ah inche ngonchande ore. Ngorore iga Sabini, eh? Minyoka gari motebi bwango bono tichi komona gose ngotige rosoro. Eh? I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too. Bono naki naki osoro onde kwarenge bakagoikerania igaa? Eh? Bono ng'aki kwarenge boka bokogocha gotirimboka koroche emagokoro eye? Because aye na omonto omonene tosigete omonto tomaete na too omosacha oyo torenge goikaransa tokwane. Tiga tiga igo tiga tiga igo. Inki giakogechi? Ng'o okorora noro? Toko understand aye tiga. No ntebi it's better ontebi to solve amang'ana aya. Because bono inche okonyora ose oroche gwesungia igaa eh. Yaya orakoigwa ng'a mwankonya ng'a tinkweti inche na omonto nkwete aa. Ninki ninki ogoria togokwana speak it out. Mochando ki kwanyorete? Ekiagera gose orare na omonto okonya tokogamba oyo toigwana rero twasolve amang'ana chiissue chinge chinge naki bono naki ekeranete iga? Kebwese, kebwese, Ntebi ng'o? kebwese. Emechando mbwate iga buna nde iga, ekenyoro gionsi pi kemanyete ng'a ninche omobe, ekenyoro gionsi pi kema gekonseka, yaani timanyeti nki nko timanyeti nki ndadiri na kera ki. Bagoteba timbwati mwana, bagansekerera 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 ngati ngatiga omokungu naanchete, ntamire. Ntamire kera omonto, kera omonto bakomo natigerete gesare, natigerete gesare. Titakorera osoro karatiga. Bono omokungu one nere ogerete amang'ana aya naro akogera amasini kwa omoboria ngore. Nagotebia timanyeti nonye mochando ki ndagocho nchorere oyomo ngotebie. No, ntebie aye. Ika bono ngotebie iga, inche buna nde iga, inche tindi moyo, inche nomonto nkwete, inche nomonto nkwete mpaka ndoche buna amatanga ane are. No, no. Inche mpaka buna nde iga buna nkwete iga, naende ekenyoro nkegoseka getebe ng'a omonto oyo akwete omoriri, omonto oyo akwete omochinga, omonto oyo akwete gose ng'aki, omonto oyo akwete ata. Takorora ntagotegerera Chiese amang'ana tiga abo. ngotebie aye. Osoro ndigwacha gotegerera amang'ana Chiese abo. tiga gotiga aye ngotebie. Yeah. Bono narete esemo, esemo naye inche ekong'ira buya. Naye kwangorire. Ee kwanza buna chikoo. Okay, naye kwagora. Tata, amo okorangeria amache abeire onde. Amache ogwesibia. Endagera ere namate ritoka riabeire. Ee. Nabeka chibiribiri namatebi. Otumba chinyinge. Iga abeka chinyinge egere tindi. Naende amo nomote ambekere ritoke emesa igoro, nere abe ready. Sawa. Egere tobe ready twensi, tari bo? Nyoka. Ma, ma, kwarorire obuya bwa okonyuoma omwana ominto? Okonyuoma. Wa, obuya bwa omwana. Bono iga aye ng'o okorangeria ochie koragera gose ne embarambamba ogokoreta mochie gotimba ama amaribasi ka. Igo yaani okoba omwana ogachire nsa naki ekogera ogotonywera Naye embeo nsa naganyire naye ntobwati abana naganyire tore oyo tobwate gose naende abana oyo naende omanyete. batwanchete naende bagocha Naende buna omwana oria togoika iga abwekaine momura omochumbe moina. Ambwekaine inche buna ngocha iga akoiruruka. Naye tapara narora mochumbe narora nomwana oo egogo. Manya igo tindakwana naende. Egogo neyemo. Tindakwana. Eh. Mochumbe tagoika bwone nonya norobago tagotacha. Moka oraende omochumbe. Ese ese Yaya. ekoeria. Mochumbe tagocha bwoo pi. Lakini moka one bakorenda omochumbe. Bono ebinto ebi nabo bikonya gonchukana Tari aye omobe nekero Bono oriete. ominto ebinto mbio ntigere ontigere antigere onde. Eh, nabo ere lakini rende. Lakini rende aye narigia omonto akorangeria ogende bwesibie. Ense eye nagotebia onyuome kwangire ma ma bono ma ma. Nki nkiagokoretera bobe iga? Naende nabo ekare iga? Aye, igo naki nki ng'aki agokwana iga? Bono nagenda obere na mokao, bonsi mogwekaine. Nabo oranyore nere okong'akera amaesimi, abakungu nabaya. Ah, Genda. oyo nokiambe ngonchanda are. Nkong'o ribaga ndakwane nere manye gocha kogamba naye iga. Tindi koruma bakaye genda buna oratake. Bono ninche inki nakora? Takoenda aye, takoirana genda aye tu. Mbuya ande buna ande iga genda aye. Tiga ndakwanane bono nere, ngocha ande otosuka korwa inse abwo. Ah. Na omo omomura oria okwanire enkwano gete yankosire. Aye Sabiri, nkai okorwa? Ekebiu kwabwate nkai gwatiga? Obe ah. Obe ah. Kende nkio oyo oranyare gokwana aye, kende nkio oranyare Bono gese gokwana. nenda nakieba getacho. Gwakieba getacho, ekere kwagenda getacho kwamanya nki ogocha na kerokio. Anche nabisike bare naumera amate atwa Sabiri, Sabiri omwana ominto, inche na omosike omino omonene, inche na omosike omino omonene Sabiri. Mara babo kebwese, mara babo poi, mara babo gose ng'a ng'o. Amatoke ime, mara gose nkai, eyange eye baba tobegeti amatuko atato? Ah, karakire omonwa oyio. Tobegeti amatuko atato baba? Karakira. Nosio ase abanto bonsi pi gwatora, kebwesere karamorusio. Kebwese omachani oatora omomura oyio bobe. Kebwese Omwana ase oria abanto bonsi pi morusio ororo. Sabiri Kebwese omwana oria na- nkiagokorera. nabagakoremerereti, nabagakoremerereti, eyanga omonto abeke amatuko atato, eyanga amatuko atato, naende ogotioka tokari gotioka? Ah. Nabakoremerereti gaki, omwana omonto ochenchie etabi, na no nari nonya abamura ekere bagokorigereria, bateba gaki, kamwana karia nkabwate etabi, tabi tobwati ero mwana ominto tabi ero Aye bono tobwati. eywo obwate nkai yakoirire. Okay, Aye nainche etabi yago obwate nkai yakoirire. yane teri ngiya Aye mono bono lakini gaki, togotiga neyane. omong'ina tokombwekani tokombwekani, sabiri ominto ochenchie etabi. Ah. Inche na omwana omino omonene, naende nakorigereirie sana, chenchia etabi baba, chenchia etabi. Chenchia etabi. Eyio yagotiga erakoira ase gegokoira ase omanye korora eyane gose Nabo omonto agotwara omomura oyomo, lakini tari estyle eyio ore konya koroma roma kera ase, mara kwararigwa emesii ime, mara ebituma ime, bono ore omonyakieni iga, togwesika oganye omonto ache isiko agokorigie. Karabera nonya enyomba, ganya oyio ore ogocha gokora, tari aye kwarangerigwa kwarangerigwa kwaminyokire, ah tware etabi tware etabi, chakondigereria buna emori aye, tware etabi. Talanta inki kwarosirie enchera yandire? Aywo bono, inki narosirie? Nagotoma roche ochie koreta amache, endagera okomboria. Abwo nonya nogwancha kwane nebeke buya oroche. Kwebeke buya oroche. Ah, inche nenchera yande inche endagera emanye Ng'aki kwendera ore amache. emesi yoka iga ng'o oyokoraria emesi ime baba, mpaka gwatiga ekebuya oroche. Inde taibo ndari inche. Chinchara echi kwanza chinchara echi oche orusie aye, notosinyete estyle yoka ogingerete, chenchia etabi, chenchia etabi. Aye omanye okore inche goicha ng'a egento nkoraria kwanza. Egento okoraria, nabo oranyore aro chinguru chiakoereire, gaki omwana ominto, chenchia etabi, chenchia etabi. Aye yago oyio obwate nakoboria ngai yakoirire, anga torosire inche kanya gonsomera iga iga. Waa Nyasae one, ebigori ebi gaki, obwate amang'ana bori. Aye obwate etabi omosacha oyo ochire gokorigia enyomba iga, tokoranyia omo. Inchuo rende nkoroserie nonya na erongori togunsa, inchuo onywe nonya na erongori. Inche ngonchanda orogendo orosie. Ekiagera nyabende. Ogwatete ebe. Ndagwachira chitogotiga. Ntigere ng'oinche omokogoti seito, onchande ore. Nebe giakoreta aa. Tagochaka konkwanera buna omo headmaster bono igo iga ngote. Aye kabe emonitor, ng'aki otagete? Tigara ngotebi iga. Omanyete ense eye nabo omonto ogotwara ebinto emechando yago. Omonto ekero obwate emechando yago naende naye tata toko tore naye rioka rioka. Buna eye obwate, ehe, kwana. Ekero gekerete igo, tiga ngotebi naende tari lasima one kong'iraneria inche titageti koigwa kong'iraneria. Gose ore otagontebia buna Tiga otari. rende ngokwanere bono okonya gokwana gokwana tigotiga nkwane onye inche tari tari yane nogokwana ng'ora. Chief Nyandusi naigure, naki otagete? Gose ekero omonto ogosangia abwate omochando oye, naende akirete igo, omochie oyo arenge naye noro bono ogochaka kong'omaneria emechando yane. Ng'a timbwati aye kwarangeria timbwati mwana timbwati mokungu egento eki by the way tiga keragere keragere. Osoro siba tiga kwoga. Lakini ekero Osoro siba tiga kwoga. Osoro siba. keragere omonto keragere Osoro siba. Sawa. Siba ngotebie egento gete. Tiga ndaragotebi. Momura bwogwora. Iga kwarusa abe. Inki okomora ase narusia otabwati mokungu? Nanya kobua ase kwarusirie omokungu? Momura bwogwora. Oyo okorokwa gose Clive, nere oigure ekerabu keria okorokwa CJ. Tari bo? CJ etown. Ee. Momura oyo Njuguna, nere oigure ekerabu ekerabu keria ekorokwa Ravera. Ase okona gwatenga, otabwati mwana. Momura obogonko, akaigora amabuta, Pebo. Aye nore egento gioka kwaigoire, na esati ebibunguo. Tari bo? Nabo ngosieka. Tindati osieke. Tiga ngotebie osoro, abana nabo bakobiokia omochie. Oroche abana aba bonsi pi, nkare nkonya koagacha bare. Abwo nento ya ogokoagacha, na oboetani ase ekenyoro. Genda bw'onkundi ng'umbu aria. Rora omong'ina oria nyagetinge. Ngose kegecho ore korwa nobwate abana. Nabwate abana six, naende omanyete toranyore mokao tari ere problem, problem naye. Kora iga, ntaete otinde, totinde na mokao, oranyore omanyete mokao tabwati problem. Egento otagete na abana, mokungu nabo okorigia ande onsi. Eh eh, genda aye omorigi, inche omondetere, omotindi, ng'ete gesona. Abana nabamoima osoro. Tingotebia monto ng'a no- Ndatagokonya tori koigwa, abana abamuimu. Aya, aya kara gwechwara ase kanya korina emete igoro. Tiga ngotebi, tiga ngotebi iga, tiga ngotebi, tiga ngotebi naende oigwe buya. Tiga ngotebi iga, tiga ngotebi iga, ate tari ya abana, bana tari lasima. Aye, Gose riria nkwacha kwarora omwana nache ong'oyia igoro, Obotinga, nchikoragera. tiga, tiga. Aye egento kegogotura na ebibaki na ebinto binde, tari bo? Okay. Aye tata kora iga. Eh. Aye tiga goka, naende tin- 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 Ah, tata nyoma. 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 Eh. Ah. Naende otanyometi bono iga, ngoika ore emiaka 50 onyore abana bagokwana ng'a tata yonye yoyi, yoyi yibanyi, yibanyi. Kebwese, natakire nkwane naye amatuko amange sana. Bono Na- kwanyorire. Nakonyorire. Mm. Naende nigoro ya mosubati ominto. Mhm. Sabiri, agatabi nkarabwate timanyeti gose nokamaete. Kare ki aka? Chitabi ne chinyinga okonyora omonto abwate. Igo yaani buna Sabiri are igaa, gatabi nkaiyo kwanotisiri ng'a mwana oria tari buya. Agatabi abwate engeta akomenta amapensi kera rituko ase rituko. Omwana oria number one gasi chia nyomba tatageti. Number two agasagana karia kabwate ebisi ekenyoro eke tomanyeti boy oyo maate iga iga mwabere ang'e na roche. Boy tabwati shida, boy Na bono- nabany nabanyore emesime. Boy shughulikia, omanyete boy ngocha namotumeka na omonto one right hand man. Inche omanyete, Ere gotoma eground. kebwesa entegerere, inche iga nkogokwanera, buna moisiko omwabo moigo omonene, naende inche iga nde concerned igoro yago nere. Bono tiga nakoboria, bono ora orantebi na amang'ana ogosibia ebinto nyomba, naki ogosikani ogocha gotebia kebwase bono abatani tari gosibia ebinto seino. Lasima egohusikane kwa sababu oyio na omonto ogocha konyuoma, kwani nigo okonyuoma omonto otamanyeti gokora gasi ya nyomba? Naende tonya kobeka ebinto bwango buna nkonyuoma ngochia konyuoma naye kwarambwa naki, naki bono okombori. Igo kebwase tote to- tobwati birengererio bia okonyuoma omosike ominto. Teri na ebibe ebiya omanyete Igo nokonya komoraria emete ime. Komoraria nomanyete na ng'aki tokonya gotira ebinto ebi bono tokonya gosomania. Mbono okonya gosoma, igo na omwana ominto otagete oesomere. Tari ngosoma Eh. nakona naki eh, bono aye totaeti Inche bono egento ngogotebia ng'aki mwana oria tabwati tabi number one, number two gasi chia nyomba tamanyeti nonya nkoruga kende nkeiyo, enamotoma moiso onde roche achie koreta amache akaebeke buya, bono oyio na omokungu gaki. Oyio nomokungu. Naki bono okomboria iga? Yaya inche iga ngokoboria buna omonto ore concerned. Gose bono nchera nere nao. Gose ki? Nchera nere nabo na nogataete kande gake. Kebwese, karandigereria ang'o? Aba mbuya more Karandigereria mocha ang'o? mwarantantania ekero Kebwese bono okaga ng'a ninde ninde erigi yago bori? Ninde ninde erigi yago? Rigi kiagera. Ninde erigi yago aye oroche? Okay, okay, bono rende, naro ase oroche lakini rende rimba ng'a naye nabo togokwana. Yaya, aye ebi nebirengererio biao, Mbwate. lakini inche epoint nabwate neri ng'aki, omwana ominto, gaki oria tari monto oratware otebe ng'a nainche nimbwate omonto, oria ase taiyo mokoirana Bono nere, rende, gose taiyo bono rende ase taiyo togontiri mokoirana rende, nere. togontiri naki tokobikora omanyete gwantebirie monto rende ng'ai omonto akare. Tokorigia omonto, tokorigia omonto. Aa rende nere natori bobe lakini rende. Ti inche tindi bobe naende, inche gaki tindi. Tindi kiwango kiao gaki. Tena tori Tindi kiwango kiane kiwango tebana kiao. naki onye niga arende iga to- tosuke naye gochipara twakwana Noigwete, Abata- abatata noigwete, bonsi tochibanda. aye okorengereria insa egejiji ng'a tosuke gochipara, noigwete? Karachenchi nonya na estyle okorengereria yoka gaki kebwese. Bo- Bono Karachenchi gaki echenchi, bono gwacha kwebwata buya. kontebia iga gwacha konsomera otagete kondama. Yaani in short nacha gogotebia ng'aki, Tiga moise moiseke oria ominto obwate tabwati tabi number one, nachire kwanza nanyorire mobwekaine ogontebia ng'a ondarie emete ime. Mokwana momorosi kwanza omanye omanye gocha igaa. Inche moiseke omwabo sabirie omonene naende ekere ngokwana ogwenerete ontegerere. Ngotegerera buna ng'ina sabiri na omosike omwabo sabiri na Ogw- ogwenerete chitabi ekero ontegerere. namotebi naye omoke Ogwenerete naye nere omoke ontegerere. onde omorosi abe omosike omuya kwanza. Bono aye kebwese, Naye nonye ebwate buya, ebwate buya, ebwate buya, na agasagane karia kaminto ogatigane. Eke Number bionsi one iga pi- abwate baboboyia abwate ebisacha ebinge, ase taiyo agokoira, ase taiyo Nabo omokoenda egento nere. ogontebia kegocha ko make sense bono ogocha konangeria ime agontebia igo chitabi chiria chia ogosibia Ng'a ebinto. tikende nkero torakonyane, ng'a ng'a nkorarima ata, obongo nabwo omonto. Osoro, osoro, ng'o okontamaeti oikaransete buna omonto okwereire gesieri? Inki ntakwereirwe naende iga? Eh? Inki ntakwereirwe naende iga? Ng'o okwa? Ng'o? Ekogera ndoche onga buna omonto okwereire nkoire amatanga rende toratebe Afadhali oyo okwe. okonyora omwana nakwo omanye ng'a nanyorete. Inkwereire bono buna nde iga. Ng'o okwete? Gesare tindochi inche, tintageti tinkobogori tin- tingo tingosekerera usuka buna richara igoro yago, tinkoba richara nkenyore ekegoro yago. Inki naende nakora kiagera gwasekererwa osoro? Togosekererwa buna nkoremerereti iga? Tari egento Ah, gwakora, ah, ekio- karatiga, karatiga, buna nkoremerereti iga na obotaka obwo bwao bwensi, inki naende nkere togosekererwa? Tiga kondemereria na obotaka bwane. Inche inki nkoremerereti iga otichete? Otichete otebete okirete okirete o- okendete kendi bosa. Oh. Igo naende rero gwachire, kwairanire oche kondama eh? Nachire gokora ebinto biane, ekenyoro kiandamire gegonsekerera ng'a inche ne richara ngokunde buna richara, ngosekererwa, abande bagosorangerigwa ba- ba- bachie go- go- emiaka etato kanga omwana taiyo isiko Karati inche gotuma gosoro. nonye nonye Ntaete ngotebie iga, eh, nyuma otara otaraika ase ogontebia ng'a riteba, o- otaraika ase okondama, eh, otaraika ase okong'a insult, eh, karamanya ninki kegenderete. Nkokorama ki? Nabo ngosoka isiko- Nakorama, ingosoka- nakorama gose nkogotebia ekeene. Nabo Kanga na omwana nkunyerete chinkoro nse aria gwaka chifanta na inche nkogokete buna omosacha. Oo! Aye nore iga onto Tokorigia nokirete. nabo bakobiara, tokorigia bakobiara. Tinkorigia bakobiara kore iga, okire to- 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 omoribo. Ng'o Aye ogotebia ninche okore oto- shida? Ng'o by the way ng'o ogotebia ng'a ninche Ng'o shida ogotebia ase ninche ase shida? story intwe babere? Ng'o ng'o shida. Bono bono ntagete nchake gogotebia nkoinyori ng'a nimo tindi shida. Ong'inyori ng'a nobwate abana. Aye baba, Nabo aye. oranyore ng'a amanyinga ane na amanyinga ago Manyinga tari koigwana. rusio, Osoro. rusio amanyinga, rusio amanyinga ogotamera amanyinga. Kora iga. Manyinga Eh? ki? Kora- Manyinga tinikomenya- ki? Ah, ah. Tinikomenya ase enyomba eye iga nche onya kondama kera rituko onya kong'umani kera rituko. Ng'anya ase Eh? tari Tingotwara tigokwana. morembe ase enyomba eye iga. Inche mbwate omorembe. Onye kwarosire na inche tiga konya korigia excuse ki ogoaka amasakume. Ntebire naki soka genda. Nse rinde iga iga. Tonya kogumani kera rituko. Tigakonyogerera. Nkoro yane tari inche nomonto buna aye namanyinga ngotumia. Inche nero ngori ngotumeka bono. Ekero nkora mosiko gari nki gosanga inche ngotumeka? Oh. Inche nki gotumeka siko gari? Kora igo osoro. Omanyete inche inche Tingokoeberera. Tigakonyogerera. Tigagonchanera naye. Tigakonyogerera nonya naye. Omokungu oyo. Omosacha oyo Gesare. tiga gonsia omotwe. Onye korogire korwa seino gose Nonya naye onye bakorogete seino iga iga, gose ogakora eki ntamanyeti ontebi, gekora tinkweita, tingocha, gose ngende ndigie omosacha nkobiarere onye gwasinyirwe. Tonsumbua mono. Ngogwaka eng'ombe eye Nki mpaka oganyete? okumi. Ngogwaka ande Nki mpaka oganyete? okumi. Nki Ngogwaka ande oganyete? mpaka okumi. Oh! Omokungu oyo. Kwandosiri. Onye gokare gose nyoko kare omorogi, Kwa- one ti gose nonyomba eywo Gokare omwana omorogi. moka- mokarogera. Gose Mpaka ne mama, sacrifice mpaka mama moruete. osoire maiga. Nyoko. Eh? Nyoko. Inche omanyete ngogwaka bobe pi. Kanda Ekeene, mochi moborani seino karatiga- onye kwa karatiga ase ekeire kwarosire. Naende ekero kwarosire tiga gwestate gokora ekio otagete gokora osoro. Soa iga iga ntebi naki soka genda, ore gose ninante iga iga. Yaani Tiga gonkwanera. narosire. Tiga gonkwanera aye. Narosire. Tiga gonkwanera. Narosire gose ng'a gose onye gokonya korigia excuse ya okwomana, omokungu onde kwanyorire, reta ki eke bono. Yaani igo yaikeire ng'a tingotwara morembe kere kera rituko kera rituko na okwomana. Omonto nabo okorosa by the way. Naende nyuma otarachia gonseria nkorengereria ande, nkorengereria ande kabere. Nkwaragerete marogoba, gwantigerete endagera, nkaenda korara tocheti borere, okarara ekerogo igoro, mataro ki agwachakire osoro. Kora ebinto biago. Matharau ki agochagete osoro nakoboria? Gwatagete inche inche borere gokora ki? Igo bono inche ning'o nyomba iga iga? Inche moisiko Gwatagete inche omino? borere gokora ki? Inche moisiko omino? Aye nanti yane. Oo. Gwatagete inche borere gokora ki? Rika okong'orokia obochinga obo bwensi pi ota ochagete kong'orokia togontebia eki orengereretie nkore. Togontebi. Inki oko inki okonya inki okonya ko ko mara ekerogo igoro mara tori koragera oometi omonwe pa bono ng'aki otete ngokonye? Gesare ntige. Ngotiga ase ki? Emiaka eyio yonsi twararire borere naye, nki kiabeire? Buya buya ning'o oyo ore kogochiga ororo Inki- omotwe? inki- Ning'o oyo ore kogo kokobekera oboriri omotwe mpaka bono oigwete ng'a nabo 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 ogokora kende gionsi buna otaete nyomba iga iga? Nyuma tochiete sukuru lakini egesongo nkere Inche naye ng'o tachieti esukuru? Okay ngwachiete, lakini tomanyeti gento eke. It's a mad man orairorere egento rioka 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 expecting different results. Inche korara naye boire boire gokora ki? Eri kikebe, eki ekegeni kegocha koba getana koba nkere ki? Tonya gonchia okorora, korora ase chindagera chiago okarie, oigote gose ende eyio neche motwe. Rara borere, bwerengereria bwesabere gose nende eyio nigoke. Mbwati mang'ana mange inche, nabo nkorete igo, naende tondigereria igo, tondigereria igo pi aro. Inde iga iga nyomba nkorete kera egento nkorete kera egento nkorete kera egento. Okorete kera egento kere ki eke? Nki okorete nyomba iga iga? Emiaka etato emegima nki ntana Emiaka gokora? etato gento ki nki kwanya gonkorera? Aye nki Nki okorete? kwanya gonkorera? Nki okorete nonya Enyomba etato? eye iga nayo nonya enyomba buna ere iga naye orosete. Orosie enyomba enye Naye orosete. erakorete orosie Eh? enyomba. Ntagete yaani edecision eria omanyete sahi nero ntagete gokora nere egasi. Epurpose Onye yao. tontageti iga iga ngosoka buna na yaani I leave you buna nakonyorete. Aye kana bweyati aa, kana bweyati baba, yati. Nkorete mpaka chichati igaa, chipensili echio ogotakuna nyomba ogokana ase esore. Chinyo chi chi chichati chi kera egento kera egento nso mbegete iga inde ready for omwana. Tokoreta baria onyorete isiko iga obabeke iga basome. Tokogenda, intwe twachiire rende. Bono omonto, omonto tiga nkoborie. Eh, akaratiga. Yaani egento eke simple iga naki kegosinyete gonte. Eki egesinini iga naki kegosinyete Bono aye, tiga nakoborie, onye kore obongo bore nomo, onye gokorengereria omokungu oyo tiga nkoborie, okagete ng'a ndabe na omori oke emiaka eye etato ng'a yaani egento nkeiyo yaani igo igo mbuyande. Tiga narakoborie Igo oroche ng'a mbuyande tiga Tiga naende nakoborie. narakoborie Irande riswa. eri. Ah ah. Boria. Yaani nonya omotungo ong'ati ore no otanyare kogora Inche nonya ong'atiri. chipanado chia ikomi. Rituko ndio toraikare ase enyomba na omorembe, rituko ndio totaomane toikaranse naintwe toseke buna abanto banywomaine. Rituko ndiyo intwe torabere nyomba buna mbere nda ndoku tata. Omorembe aye oko omorembe noro ki? Omorembe okoire gosika okari ntige gosekererwa. Omonto buna ande iga inche na omosacha, omoafrika inche tindi mosongo norigereria esango riane rimwamu ti. Na abanto tomenyete barabwo na abamwamu ti, abagusii. Nintema gokoremereria ng'aki. Osoro onye tari ogwancha nkwanchete my friend, aye headache kwang'eire iga, ango nakorusirie. Ekoreta, kangwakorera ki? Ango nakorusirie ororo. Aye na omonto yaani obogima bwao bore ase ebichara biane iga. Bono ochake konya gonchigorora na narosire, am tired. Aye nomonto, obogima bwao bore ase ebichara biane iga, at my fingertips. Aye ne- Yaani ogotinde kwande, yaani neri omanyete nkwerengereri nateba Tontebie naki, ebikori iga aye. ebitari bikori nkogotebia, Tontebie ebikori ebi echi ne omokungu oyo. chireality nkogotebia. Ekerecha Neri eke. buya sana. Ekerecha Nare koba bosa. ekerecha angaye na egetondo. Omoroki, mbwate oke- Ango nonya nonya nkoti sahi na ebina nkominyokiwa. Ango nonya nonya naborimo obo Aye nakore. nomonto yaani bono igo otari nonye tobwati nonye gratitude. Nkoremereretie iga okonya kwoga ng'a oremereretie oremereretie ne chinyomba nagotebetie oche gokwama iga. Tintageti kwoma. Aye nomokungu efwagi Ena- nothing Thank you. bosa Thank omonto bosa aye nkarantebi bono Nabeire negete bosa. ekemo keragera omosacha abere Nabeire naye. bosa sahi. Omonto bosa omonto okendete kende omonto okendete ti okendete gatima abwo bosa okendete omobere ogo bwonsi aye nabo onga amache amakendu Oh. egento ki okorakorera omonto nokomorusia erango gento nkeiyo kende ogokonya ase omobere bwa omonto gose ase omosacha. Naende nonya abanyagitari bagokana tonywera chintetere chinki aba chintetere tonywere nonya amache makendu. Kwenda, monto bosa sana, ng'oka ngonkorete. Mm, gwakorire gokwana? Rika ndagokorere Ombarireretie bobe. amaiso buna omonto okonywa Eh? enyasore. Rika ndagokorere bobe ndigireti gose yaani obogima bwane bwensi, tiga nkoe amani, oikaranse orusie obochinga obwo omotume. In fact I'm leaving. You are leaving what? Kwenda. Ase ekeire Kwenda. tinkoremereria bochinga bwago anymore. Na inche tingwesibia amache makendu rioka. Tintageti bikori ebio. Rigia oyo bono okogosibia amache amabwato. Monto bosa. Barime. Sawa, asante. Richara Haleluya. riogosacha. Haleluya. Kwenda. Monto bosa. Banga toka. Onye koremereria rioka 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 naende ong'umeretie omonwe iga igo o- o- ongo omonto okonywa etumbato bosa. Bono onde nogenda ninki? Inki onkonyete rirorio? Bono rirorio obere agokonye ki? Ochenchi ki? Eri ki kebe? Ng'a otaenda you are leaving what? Tokogenda? Omonto onde berereti iga nkoramu koramu na abaisia abasinini banyorete igoro baibogete abana, alafu tinkoremereria aro, obosoku bwako nkobiserete inche nkobogoria isiko iga aria, nchandegete. Tokogenda? Kwani ninki? Omonto oyo ndakwa, aa, omonto ogontogeria ng'a ogacha okaoma enyomba, enyomba nagotarangeretie oche kwoma, omorikwa nare korigia, ng'a ogende, ogontogeria o. Gwakorire kwoga? Nokorete kwoga nakoboria? Omanyete aye Nagochanda. nebarimo tofauti teiyo. Tofauti teiyo pi, make a difference. Otige konywa amaru, otige kominyoka isiko ominyoka na ebisagane isiko iga then you will make sense. Oikaranse orengererie naki nonya escience eywo nkwayekorete. Nabo tokoba tonyomaine inche naye, ebe mbuya ande pi nkonyora ande Kwenda abana. ore buya otabwati Ebe mbuya ore pi nkonyora ore abana, Ako. lakini manyinga aito tari gochiana. Aye noborogi. Kero ogocha korengereria egento eki gokonyora richibu, ondigie, tindi are. Na by the way, Akabagi aka nabo nasete buna nde iga. Enda. Kende gionsi neba eya ime neba ki nagorete na ebesa yago, nagotigeire iga. Tiga. Tinsogeti na kende. Genda baba. By the way utanitafuta. Nikutafute nini? Utanitafuta. Ebi gwatigana nabo ngochweria ekero omwana aiboirwe buna chere buna Nondigie osoro. Bye. Korigia osoro. Omonto bono osaete ng'a ng'a bono oroche nachandekire, nchandegete tayari inche na omonto nchandegete, naende nkosu anaitisha haki yangu, hii ni haki yangu, bono ningwancha ngwanche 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 ngwa omonto tiga ogende kwani ninki? Yaani nde menye me nki? Kwenda, tiga mbe igo. Omosacha riochi, yaani riochi ria omosacha nonye na enyomba egosinyete gokora, gachia onywe omoyio oragokonye ore gose nakoagachere enyomba. Omonto onde free. Aye baba moige omototo, naki bono baba? Mbuya ande. Eh, naki eng'ina? Mbuya ande. Eh. Eh, bono omanyete nagotebia ng'aki, mbwenerete nkorusie ekenyoro aa, nkoire bosongo. Yaani gwacha otandetereti kende ah. Eng'ina, eng'ina ebinto mbire oo, kera ngotebie aa ebinto mbire oo. Ebinto mbire oo yaani gwacha amagoko amasa. Ebinto mbire oo, etetegerera ngobange ng'aki Inche nko. nkorora abanto bande bakoretera chigirlfriend chiabo nonya yaani chikeki korwa town. Bono gwatete Nere tota nkware kondetera. gwatete ng'a egosuguna ne amasakara para la eraba rende nabo ntigete rogoro aria eng'ina gaki. Ah, Kera igo, notigete rogoro aria? kera ngotebie ng'aki tiga Sawa. ngobange. Eh, konya nakomisiri. Bono, ng'aki omosomino nore. Tata ee noare. Tiga ngotebie, omanyete nagotebia Nere ki? otete korora? Nagotebia ng'aki, tobwate toruge iga, togende bosongo nkobange, yaani bosongo obogima obogima mbwoka Togende bosongo. ng'aki? Togende ng'aki? Mboro togende town tochie komenya nkonyioma eng'ina. Bono igo omineti yaani ng'ende ntami chianga chiane togende? Tari ogotamia chianga tiga Ng'eke bono ngotebie. okonya gokora igo. Aya naro amang'ana are Gaki etown. tata akorore Aya no gaki. etown ere, eye ne etown tiga ngotebie eye ne etown. Ah inche gaki tinteti bono gotara na abamura bakonya gokora ebinto ebi. Eke nkeri kebe, bono eye ne esigara, eh oroche ne esigara gete ne ekaramu. Aro tari Oroche ne sigara. esigara. Sa beka Bono gocha ntabe buna omonto beka gocha bw'ekenyoro, tata tandora. tiga ngotebie ng'ina, bono togende bosongo nkoroserie obogima. Otete konyoma yaani otankoreretie enyangi naende ninche minto omoto omotangi. Nomanyete amang'ana ya chinyangi abanto siku hizi mbare gokora? Abanto okwo batigete amang'ana e chinyangi kare, bono chibesa echi chia chinyangi, bono iga buna ore iga, ntebie bono otagete gotwara nonye chibesa, tinkogenda ebi chibesa chinko igoro nonye ebiasara bosongo. Totarachaka ebiasara inche ntete tonkorere enyangi, enduse yaito na amasikani, tari ng'a nsinye buna agasagane karia kaminto sabiri gasinyete kabwate ebisi kera ase. Inche ntete konya gokondusia seito igo iga, ondusie na enyangi, amasikani iga, nonya mama tanya gokora nonya nkieni, ng'aki bono okarae. Enyangi, enyangi. Nonye tari nyangi nene inche ntaete gaki omogaka, enyangi nke igo gaki mambo leo. Na inche yaani, yaani naintwe totware ekadi erikire mambo leo weds moige. Moige tiga ngotebie iga. Tari ng'a enyangi tari ere obwanchani, obwanchani nenkoro, enk obwanchani bwao nabo mbegete aa, igo mbobogoretie aa. Nimanyete nong'anchete lakini Erinde. bono, gaki kworokia tata amasikani na mama lasima nkore enyangi inche. Oo nabo okobaera ase obote ng'a chibesa eye mwa Ah. mwagata tabwati besa, chibesa tari toigure ebiasara okore ebiasara obe buya mama. Inche bono konye nigo aye genda kagogwepanga omanye gocha kong'oyia. Ekero narengereria amang'ana ayio, alafu rende manye gocha gokorigia rende. Gaki tiga nso- Gwatebire. tiga nsoke minto na amasikani gaki, akanyangi iga gaki omo omogaka Eh, tiga inche ndengererie alafu sintakwambia basi. sawa. Eh. Alafu ngwateba aya Eh, nkoretera nkomarogoba nkoirana marogoba chinsa ekero bwamura-murire iga, Eh. nkorora niga ngokoretera ebinto ebi. Igo sai nkoe nkai ogochia. Kera iga aye. Ntore Tiga nda- koraikaransa nsa tonya goterera enchangera. Tiga ndabanga aye ebinto ngogotebia naki togokora aye, tegerera iga aye. Sawa. Sati eyio mbuya yarenge. Tagorera, tagorera, ndebi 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 ng'ora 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 ng'ora. Ogoseri gesare, kingagete ng'a igo naerorire nanyorire ribaga gose riogochaka korora korengereria enchera eng'ao, obogima bwane bogoonchoka. Ngaki eria okona komomisia, ngaki eria ogotancherana, ase nasoire amarwa, nkanywa amarwa, abanto bagachaka gonsekerera, abanto bagatiga kontegerera, bagateba ng'a inche na omonto omwana tokogamba naye onde taiyo orantegerere nore egesae. Aye nomonto aye nomonto omanyete otanya gotegerera amanto amang'ana abanto otanya go how comes kwa take it serious? Omanyete buna amang'ana aya achagete. No okay ntebi ngwo naki arenge. Nkanyuoma omokungu buya igo, omokungu nanchete, omokungu bwa obosae bwane, omokungu omanyete ng'a oyo nasesenigwe na Nyasaye buna ebuku egoteba ng'a gokonyora omokungu omuya kwanyorire egento ekiya. Nkabera nere amo emiaka etato, ntobwati mwana, nkasekererwa nkasekererwa, ngateba yaetereiri. Nanchirire nkarora ng'a nkogota ande ntabwati mwana. Esara ere arenge omokungu omuya pi, otomire korwa ase Nyasaye. Egento twarinetwe, eki ntamanyeti naende Nyasaye nki atorinete na ekanisa noyo ere ekenyoro igaa, togosaberwa, okay sawa omwana tatogeti. Nkaimoka, nkaba buna nabete nkamoseria. Ekegori eke ngosira kere, ororeri rwasarekire, bamura gaki ngoitwa tore, nobosoku bwaichoire. Ekegori eke ngosira kere, ororeri rwasarekire, bamura gaki ngoitwa tore, eh, ngoitwa tore. Chibesa chionsi ng'a chiayire, nobogima bochoranirwe, emonga yonsi ng'a twarire, mm, twarire. Chibesa chionsi ng'a chiayire, nobogima bochoganirwe, emonga yonsi ng'a twarire, eh, twarire. Gokoboka emambia, amaru, kogosoka gochiaria, amaru, gokonyora kabesa, amaru, wo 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 wo, amaru, gokoboka Abanto bono lasima nachandeki ng'a nki gwesibia gwesibia gochaka gwesibia ng'a orare na omonto single good life good life. Mimi ni my bachelor boy, bachelor boy, ebinto ngoisibia hakuna pressure no pressure, ndara nchara no pressure, gocha gochi gochi chibarora omonto onde free to air mimi ni bachelor boy nitatoka nita kwa nini kwa nini sai nkokora buna ntagete omonto yaya gotwara stress ende yonsi kira igo ore niye free to air mod naende bono tikora buna maisha ni yangu mtu asinisumbue. Lale hapo. Chiara kinki inki. Lala chini flat. To your left. Lala sobolala lazima lazima. Unadhani unakufa usiku, unakufa mchana. Niko single na enjoy. Niko single. Gokoboka emambia, amaru, kogosoka gochiaria, amaru, gokonyora kabesa, amaru, wo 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 wo, amaru. Rigereria suka gocha iga, amawe atonchetie aya iga, tiga ekeene gekorome, bagechire abanyokorome. Rigereria suka gocha iga, amawe atonchetie aya iga, tiga ekeene gekorome, bagechire abanyokorome. Goro nyomba tikwarai, juzi ogacha kibwaki, omwana bwensi nabaroche, ntogoteba ng'a namache. Igoro nyomba tikwarai, juzi ogacha kibwaki, omwana bwensi nabaroche, ntogoteba ng'a namache. Aye Osoro, nki ekogonsarera isiko iga nki eke? Ngosarera isiko? Ee. Tari bobe rende, gaki nkware kong'ira roche ng'a teri onye ngwasarete nsarire isiko. Oborebi obo bwao, oborebi obo bwao. Tiga amang'ana ya oborebi, chingobwate aye chinyumu mpoka okorusia chimbara Uganda. Tori goyaka nonya na nonya ebisire amagoro. Inche am careful, am very careful. Aye ekio okora omonto otindete egasi, abanto bagoteba egovernment yoka egoteba don't drink and operate machinery. Careful na abakungu bagosinyire. Am careful bwana tiga kondaga. Inche bono mbwate egesire ng'aka ndire. Karua aye, karua, karua Tiga tiga nkore egasi yane. Aa, koyakora amakama embisire amagoro, aende ng'e okoira nyagitari bono iga. Sukango, sukango tinkonya. Omanyete nabeire abe egesire na ekiao lakini inche gokomanya saii. Tigana, tigana amang'ana ebisire ebi aye. Tiga tiga nkore egasi yane. Yaya, tigana. Bono okonge egasi, okonge egasi naende ochake komesuma boigo. Ah, tigana amang'ana ebisire ebi aye, genda bono aye, genda genda oche ekero otatindeti, oche ekero otatindeti omanye Onye gocha onye goatia. gotagete ng'ende ogontebia na omonto akombwata bwata. I'm not your husband, I'm human being, inche I can deal with you. Osoro ngogoitane, osoro ngogoitane, osoro ngogoitane bono genda karua ka. Ekong'aka bono. Osoro karua. Ngorusia chiang'ansa okumi. Aye tata. Osoro ngogoitande. Nomanyete military. Ekonye eke. Nomanyete military bori. Military police. Igoro ase egwacha. Tigwacha nese egwacha. Suka nkore egasi Igoro ase egiora. Aye ganya amachibu. Tokong'a egasi, have a right to work under conducive environment. Eyio nere serikali egoteba. Ora nakoe amatobori ng'a akere roche, ogakora ebikorio. Ngakora ebikori ng'aki? Oriete chibesa chiane, tarora ase oroche tingoita, kogoita ande, tong'inyori. Inche okoretera amang'ana y'amatobori ase Tong'inyori, chingo. tong'inyori korende chibesa chiane chia roche, osoro karua. Okoreta amang'ana y'amatobori ase chingo. Togoteba ng'a tinkore egasi. Karua genda. Ogotiga. Tinteti gokorora aye, Tiga ng'ende bono ntonguna. Karua bono. Tiga goseri namaboko. Nagotebia That ki, is violence. nagotebia tari igwacha igaa, ogende. I know my rights. I know my rights. I know my rights. Igo rights echire bwona. Ekero tobwate contract yo goatia chingo tokoreta amang'ana y'amatobori ime. Another thing very important. Nagotebia otie chinkoro nyomba. Very important. I'm speaking like a liar now. The law says when we have a contract ko kwenye bridge you pay the full amount even twice. Inki ekero nokwagina omorembe, Ng'akane, oro osoro. ng'akane ndagenda inche bono ng'akane. Tinachaka Ngwakane egasi. ki? Ngwakane ki? Aye tata. Risiko erio otiringete iga? Orokoro rwategete oro, tori orokoro rwategete. Risiko erio otiringete iga? There is evidence, evidence you know, I started the job. You were not pleased. Why did you not hire me? Oh, why did you Karuga hire me? egesire kiane nonya egesire obunete ensa karuga tingoita. Orarigia emete enge chichuma. Inche egesire nkori natakuna. Karua, osoro karua, gose ngoite. Ama- Chora ekemo oitwe gose ogende, ng'aki otagete? Nachora ekemo ong'akane gose nkireo. Soka genda. Sasa inche nkogenda ekero kere nkoirana korwa ne risaka. Genda riria otari risaka eri, karua. Nkoreta abanto bonsi bago. Tinteti koira nyagitari, karua. Matty Raps once again. Oni on the track. Gokoboka emambia, kogosoka gochiaria, gokonyora kabesa. Wo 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 wo. Gokoboka emambia, amaru. Kogosoka gochiaria, amaru. Gokonyora kabesa, amaru. Wo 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 wo, amaru. Gokoboka emambia, amaru. Kogosoka gochiaria, amaru. Gokonyora kabesa, amaru. Wo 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 wo, amaru. Ekegori eke ngosira kere, ororeri rwasarekire, bamura gaki ngoitutore, nobosoku bwaichoire. Ekegori eke ngosira kere, ororeri rwasarekire, bamura gaki ngoitutore, eh, ngoitutore. Chibesa chionsi ng'a chiayire, nobogima bochoranirwe, emonga yonsi ng'a twarire, twarire, chibesa chionsi ng'a chiayire, nobogima bochoganirwe, emonga yonsi ng'a twarire, eh, etwarire. Gokoboka emambia, amaru. Kogosoka gochiaria, amaru. Gokonyora kabesa, amaru. Wo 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 wo, amaru. Gokoboka emambia, amaru. Kogosoka gochiaria, amaru. Gokonyora kabesa, amaru. Wo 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 wo, amaru. Rigereria suka gocha iga, amawe atwancheti aya iga, tigekene gekorome, bagechire abanyokorome, rigereria suka gocha iga. Aye tata Mariera, omanyete ekenyoro eke tomaeti nkenderete, omanyete nkenderete omochie oyo? Ekenyoro eke kwanza na ekiang'o. Ngosoosa oraimoke akanyoma ritinge. Akanyoma ritinge iga. Kama omosubati onde ore korwa moyare aria obwate abana bane abaaya naende basomete, bono osoro aimogete agaaka omokungu oria. Omokungu oria nere okogera osoro oragera nyomba. Osoro taracha bwokoragera? Osoro nacha, akang'ibera engoko yane agatama. Bono naende namonyorire. Gakominyokia engoko ya omonto rogoro aria, timanyeti gose nache ayenyore, lakini gakoyenyora osoro takorara bweka. Tiga ngotebie egento, omanyete osoro ne riteba, tiga tochake roho. Bono ere onya koblame ng'a ng'a ooh gesare achiete tabwati mwana, oretire oyo obwate, aye kwana koigwa osoro otigire omwana isiko ande. Inche naigwa osoro nabwate obokungu riteba moino aria ase abanto barasibire Abana baria mbari baye. Abana baria abanyene. Omokungu oria bw'ekanga ebox. Karia agake agasubati nkabwate nonye na egetabu gia music, geography. Yaani nkari konyara kogenda sukuru ase eng'encho osoro otakonyara go afford egetabu gia geography. Yaani osoro egento bono iga aranyare na ogobeti naende bamorie. Osoro oria oyomo iga. Osoro ne ritinga epara aa koba ng'ai nabwate ebinto, osoro osoro achandegete, osoro omanyete osoro natware ebinto osoro aka osoro nasune oboremo. Tiga nagotebia iga, ng'aki togoka tokonye omongwana oyio osoro. Eh eh, inche ndoche afadhali osoro akwo, tomotindeke either na omokebe, gose tomotige mocheri agunde oo. Osoro tabwati faida, bono naretwe kenyoro aa ng'o orarere? Igo bono obeire richara. Eh eh, nabo akabeire richara korwa kare, okore egento nkeri giasareka gati yao, osoro omonto orakonye osoro na El Nino, El Nino. Omong'ina oria okwete rogoro aria nere omorogete. Aya, aya osoro erogete korwa kare, osoro eproblem osoro abwate, breakfast na echang'aa. Lunch ne ebusa, gachenchi pi, supper arie emeseke. Bono obogima obo Nabo nanyora abwate agachuba karia gaa ge gose ne Tiga ne echuba, nonya naye ngota nonya naye ngotara nonya naye ngotara ore ne echuba, eproblem neri ng'a aye nonywomete, bono ase Bono orwamoire naye koba nanyore naye na amang'ana otosareri. naye nanyore na amang'ana gwacha kondigia iga iga, ekero ngokoeresa totageti Naye nkoerese, naki omanyete bono otagete nkoerese. naye toranyora mwana omaete. Inche omwana mbwate are form six. Aya nabo morabwekane nosoro, ekenyoro eke nkerogire, omonto nare otugete enkuru. Ase obweng'encho ki egento gwakwanire, kwandamire bobe sana karue Aye omone kora iga, eh, karue omochie one eh. iga atambe gochia mwao iga aria karue iga iga Naende kerese, karue iga iga karue naende orobe kerese, rwane aye tata naende aye. kerese na amatoke. Karue orobe rwane karue orobe orobe bwane ntwagosoma Kana aye bwana. gosumberera amatoke Karue aye yontondi. tiga nyagochandeka buna Aye nchandegete sumberera iga aye amatoke tiga yontondi. nchandeke iga aye na oro norobe rwane aye na amatoke ane bwana. Mama. Yes, osoro naki? Naende ne part sana nakonyora. Natara gocha gwatara mono ngasi echi. Gwatara mono sana. Ngasi echi mogokora abande motari konyara. Bono omanyete rende, rende emeremo eye togochi twatema tema rende naki otari kondorera, kogoka ekemaambia egentuko egentuko, na rende rero nakagoku nabwate gakeigo naende still nkominyoka ande. Nintagete ndore otenerete procurement ecounty aria tore gose ntokore ebiasara ebi. Ah, yes, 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 I remember. Siku hizi ore county. Egari eria yao, gose tiga egari, tiga egari. Kansa nase agotebi, mbwate amahitaji chiabere ase toigo. Okay, okay. Naende more ecounty mobwate chibesa. Bono esitari torachenchani ninyore chibesa, naye onyore eki mbwate, ntete nochare gochakera egetenga keria kia mobwana aye, egetenga keria kia ng'ombe ma line eria ebwate ng'ombe gochia maate. Eh, gose naria ase kwamenterete ringaike. Eeh, aria ase bono aria aria naria nkwa tindikonyara gokwana bono ngokwanera kwane. Ekero naira omonto oboremo, nabo nkoeba pi, tintageti konya koeba nonya nkwana. Riria bono tindi konyabara. Nkobara ase are kwane, nocha aria egetenga keria gie elaini ya ng'ombe, gocha rogoro gocha rogoro aba mpaka ecompound. Naete nkabara amagoro aria are erabe mia mia mbili, mia mbili na tisini gochia moino. Oo egento nkere oganeti gosimeka gose ng'aki? Ee bono ningaete gosimeka lakini nagocha gosimeka bono, tari ng'a kende gosimeka ekio oratake. Oo eh na nabo lakini nabo nda nabo ndarigie akabesa gake rende nkogorere akambusuro, nki otagete gosimeka gose? Oo. Nki totagete ntagete gokwana riria akaremo karia, ndoche gochia aya amaboko obwate na amaya ogosimeka nonya na amanyabwari abwata pi. Obeke kende gaki nagokonyera abana. Osoro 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 osoro. Bono kabesa iga naende nabo tokogamba. Bono kwanza nki gwacha nki nki kwe yaani enga buna egwete ere ase egento gocha bono, egwete buna enga buna ekogenda mwamura moino aria. Gwakunaga lakini rende titoratiga aria. Gesare ng'aki okay. Ase aria ngokonya ng'aye ng'aye ng'a chibesa chinke igo, chibesa okong'a nonye elfu themanini. Aria nase abwenerete elfu mia tatu iga omogambi. Nobomaene. Bono nki nki eke oganeirie gokora oganeti gokorera chibesa echi bono iga gekomigete mono iga, getanyare goko otanyare korigia nonye na emeremo gose kende iga, ebesa eywo egokonya. Inche obogima bwane ase bore bono iga, kura na kurara furando. Amang'ana ayio abanto ng'a ndigie emeremo nkore ki nkore ng'a nki ntagete gokorera abana ntabwati. Nkani ng'aki? Teiyo meeting, ntagete ndanyore ebesa yane iga, ndie ebinto biane ng'ora ng'ora, ntabwati bana buna aye, ntabwati mokungu buna aye. Ng'o nkogachera ebinto? Gose nyuoma. Rent kwanza erente omokungu oria gocha. Nanyuomire, Nyaroke tanga na omwana omoke okwana nere aye na omonto omanyete twakina naye iga iga. Omokungu oria kwabwate onye tari edini eye togocha twagenda, nare kogenda mobeke bwone aa mwagachire moina. Eki kwamosereria inche timanyeti lakini tiga ayio. Edini eye tosibete. Osoro. Bono edini eyio ogosibora okore akaremo karia, torwa amang'ana aya ebiasara ebi nacha korigia. Tindochi gose ebiasara ebi ntoche tokore. Ng'ai osoro Inche ntagete ng'ai ebesa. ogoti gose okong'onera akaremo akwo, ng'ai ogocha gotindekwa aye. Gotindekwa? Bono egetunu gekorera ng'a ngeratindekwe. Gose naende Onye ogocha bono igo ntige ntese obogima obo, ng'a bono ndendete inche ntindekwe. Bono okay, aye ebinto ebi ogokora ogo ogokorera riria orache otindekwe. Yaya gose. Ogokorera abana bago, gwekorera ogoke, aya tiga amang'ana amange inche amaswali onsi pi nimbwate amachibu ne rengereiri negambire inche omonyene, korwa oboremo boria onkonye, eyio nere enchera orankonye. Kogora oboremo tindagokonya. Inchuo aye tokora iga tiga aye Sawa bono aye togokonya lakini Igwa, igwa bono aye inche nagokonya. Ngokorigeria inde akabesa gake otonde na obotuko Torochi igo twatebire kwanza kogora ndakore. togokonyeti. Igwa kwanza, igo ndakoeresa. Omanye gocha, nabo ngokorigia ase chiombe nchire otagete kobeka amato aria aka unit karia nagacha aria, chigrade, chifreshian nchire oo chibwenerete kogenda korwa Limuru, oche nonya kobeka aria ninko obori boke igo togokonyeti. Afadhali at least orende akaborimo aka. Gose oro nabo orache onyore aye kamwana kamo ng'aki Amang'ana ye Gose aye chiombe. orusetie Bono buna onde igaa, ogete omotienyi ochakire oyo gatato, gocha gocha gocha. Gose omosio nare korendera chiombe, ebiabete buna biabete bagoteba mbwate okoboko okobe. Amarwa, gose eshida na amarwa, aye oratige eng'ombe efresh yani, esiekere ime yani tobane koinyora nonye na eriogi osiare. Bono ki batari koboreria eki bagoteba mbwate okoboko okobe okoboko no amarwa mono okobiara gose na okoboko. Bagoteba ng'a igwa igwa igwa, ng'a ngake naende gose nase eng'encho ogosangi ngechiri, aye tiga chiombe chiago chibe igo mbuya chire. Inche nasangi gosangi ekero nagechiwu ndake nonye na eng'ombe ekwe. Tiga Bono, eh. tonga gasi. Bono tingo. Gora oboremo. Tingogokonya. Ng'ambe gora oboremo. Osoro tingogokonya. Osoro to. Igo tori gonkonya, gwakwana na omonwe ogo naende naigure gwakwanire gatato. Nate Iga nate na omonto bono ng'a omonto okinete nere iga amanyinga aye amokabisa omomura ominto gose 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 nsabete obokonyi, bono naye omanyete obokonyi ntagete? Ng'a togonkonya ogokana kabisa kabisa naende omonto okogenda ekanisa, igo igo bono ntige. Osoro tori gokwa. Lakini toonie oborimo boria. Agocha ontebie, onye kwarora eite ne chinyinge, okong'a 51. Osoro, Nimbwate chibesa ndakoe, lakini tindi kogora borimo boria. Tindi tona kogamba ng'a omogaka tari chigara. Tindi kogora borimo boria. Yeah. Nguru nomanyete buna bore obotobu bono? Nimaete ayio onsi, lakini tindi kogora borimo boria. Buna abanto baria moratiga abanto bakwe bosa, naende mokonya gwekora ng'a ne chikanisa chikanisa chikanisa. Bono omanyete sana ng'a nki orankonye, bono naye naende okonye bono. Chikaunti echi chiabatinire. Buna namakong'u. Naki amoke? Mbuya ande. Nigo tomanyorete bonus tari? Bonus ntoegwa. Notagete omogondo? Tete okoonere. Mogondo ki naende kwaonia omogondo ogakora? Omogondo oria ntigareti gochakera egete ngaki eng'ombe gotira gotira baka. Aya otete kong'onia omogondo obande tata naigwa omogondo oyo omonto nache ororo okamoa omogondo. Baria bagorete korwa maate, gochakera egete ng'a bagasi kogani kwane kwane. Okwane mpaka egesona? Bono eshida na egesona, egesona totagete? Egesona tata gaki ng'ai ogocha gokubekwa? Nigo ogoteba ngokunda. Notagete omogondo? Buna okwanyora amaru iga aye. Notagete omogondo? Yaya bono aye tinkogora omogondo chibesa natomirwe chia esukuru. More abataka inwe. Naki bono? Eh, ng'aki osoro? Mbuya nde naki ore? Yo. Eh, rero mbuya okare. Rero, rero okore ng'a toranyasibe. Yaya nachete ngateba ng'a Eh. ati ebire buna natebete lakini naki ogendererete? Mbuya nde. Ki? Eh. Chiombe echi chiao omanyete ndochi chigochanda sana chinsiaga. Yaani narigire mpaka oroche nkare korigia momenta ki ago. Otakeire oro atware long term plan. Mara tari kwana ase atobu sana. Okore korwa rigetenga gocha mpaka iga isiko, okobeka chinsiaga naende chiagokonya sana. Naende kogokora rigori rigiya sana. Eh. Bono roria ogete igo toraa nkore nkore ng'a korwa aria mpaka aria gwateba. Otakere egetenga keria ritoke maate iga ere nkagete amagoro are 290. Ah, riria inga bono ndake omotienyi. Aria tari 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 oko tari okondisi, okogora tu otware aye oboro obwago totwara ase. Oni pi. Gose bono gose aye nomonto totanga Gose gokoa. koni oboremo pi. Ngokooneri orendere chiombe. Gete korwa maate nokorete osoro. Bono ntakogorera ase aerete gose ngokooneria ase aro. Gwa, bono aye gwatesekire. Nigo oroche orang'e gari. Aria tingo tindoche ase ninkogoria aria inche. Ase igo. Aria tindoche ase ninyare gokogoria ase eng'encho, aria bono gete bono aria noo bono bono aria kende nkeiyo bono aria noo oka, aria noo. Gose nkwane, bono naki otagete nkwane, onye gochandeka iga iga mo- mo gose agore aye oboremo korwa kore oboremo. Togokondisia oboremo, inki okoneria oboremo? Nonkondisia emiaka mia? Twakera naye esabu ang'e emiaka mia, onye gotata okondisia. Aa bono igo orarigie onde lakini inche aria aria tindari na ebinywa amang'ana ebinyoro. Chibesa otabwati bono gose otateti Eh, chibesa chirochio nchire ororo lakini amang'ana ebinyoro aria aria bono teti amang'ana ebinyoro mobwate ebinyoro aa tinkonyara aria yaya. Ntachana kenyoro tata gose nacha inche bweka. Tore na ekeene ng'a amang'ana tagotoka Amang'ana ekenyoro. taiyo, bono natigire bono gokoneria. Twake omwaka, tebe elfu tatu, times hundred, nintagokorera aye tatu Kwa tiga chiri- elfu mbili. Gose elifu. Elfu mbili times hundred ang'e bono, ng'a tokora. Aye igo ndache ndigererie ase abwo lakini bono aye gwatesekire, aye bono tindochi gose aye gwatesekire, aye gwatesekire. Osoro, naigure amang'ana ago agokwanwa sana iga iga ase ekenyoro, tari buya ogokwanwa Osoro. Inki naende nakora? Nonya ninche omonyene ni- ni- ning'erocherete. Inki naende nakora? Osoro esitari okonywa amaru, esitari eye teri engiya. Bono rende ntanyorete omonto okong'egeria esitari engiya, Inche nache okonywa rimanyete. naende. Abanto bakogokwana bobe, kware gwancha gaki omwana ominto inche ne ecousin yago osoro, abana abamo nabo bagotebererania egento naende baigwe, esiteri eye okonywa amaru gaki teri engiya. Oiye, emiaka ere ng'a nobwate. Gose 21, moiso onde nakorete esukuru. Tofireti ng'a bono last otagete Gaki osoro gaki. Gaki aye baba, obomo nobwane eki barakwane tiga bakwane. Aye torochi iga ng'a obogima bwao ng'a obwaerire gaki. Bono naki otagete nkore? Togotiga. Ngochaki? Togotiga. Egento ebi. Obogima bwane ase boikire inche bono inche na omonto nkorete, nkorete esafari yane inche bono gento nkeiyo kegeni ng'a expected gochia motwe Osore kwerusirie moyo omanyete ng'a obogima bwao bwaerire, osore ororo mpaka mokago nachiete, okoba ya etabia yago. Aye tari tabia yane yagerete, Ninki? abwo nomogoka get wrong, tari Inki? tabia yane Inki yagerete. kiagerete? Mokungu oria tari koibora period, naende tomoborie swali riaye, togenderere amang'ana amang'ao. Yaya lakini osoro, nonya nere kogenda, igo bono konya buna moramobuya iga aye okorora bobe, esiteri eye kwabeire nonya gaki nkwanya goesibia gaki, tori koba bobe aye oroche. Bono nki onye natigire goesibia, naye togotiga togotiga gocha kondora onye koigwete totageti korora monto Tiga tesi. ngotebi, banto mbari kwerusia moyo mpaka baba buna ng'aki bono ore iga, ore buna oria otabwati abamino, Tiga bagonsomera. tata noare, mama noare, tokobakwanera. Moiga aye na omwana omoke, tiga ochake gonsomera nse Inche ase gaki bono tindi nakobwate kogosomera, tindi kogosomera osoro, aye ne ecousin yane naende aye nomonene, nabo onge momura ominto omonene, inche naba concerned gaki ng'aki bono omwana ominto akare iga. Naki bono atete gosira iga? Bono nimpretend ng'a ngogotegerera ande, akamwana nakinia, nkominyoka embura igoro getirianda, twagoaka ebiboko kwabeka chianga, chinsana gochia gokokuria emete ime nacha gokonyora okwekoronyera nse, bono ng'aki ngochaka goko kogotegerera. Yaani ase orake Onye kende nkeiyo onde aragotebi iga yaani kegokune. Otebe aro gaki tiga nchenchi. Sawa giankunire bono, giankundire. Kiagokunire? Igo kende nkeiyo oranyare gontebia ng'a kiagokunire, bono omanyete gontebia igo nabo enga ng'a otete Bono kero ong'isaneki. otagete nkore, giankundire gose ng'aki omonto okunire akororokana? Okoragenda kwansa orete mokago. Genda otimoke, naende aye na omwana omoke ebinto ngoetera na ebirakobuna, oye buna nonye na forty minutes chia obogima bwane, obwate ka obongo ogende ka. Aye genda bono aye genda genda aye, noche okine naye ochike ribaga buna erio oche asange ng'a kumbe, hee aye genda aye Oyo nagosabera amo. orokorogete gaki, oyo orokorogete natogoserete bori. John asire egento ngogotebia agende ororo, agende aye bono mbuya ore. Lakini aye manya intwe ntogwanchete naende totetoonchoreria. Asante. Togwanchete naende Kora iga, kora totetoonchoreria ki? naende. Karatiga, karatiga. Kara ng'a 20 gaki. Nyasae one bikone biamwabo Nkonye bikone. 20 rende bono. Nkoe 20 narwete esukuru moiso onde, nkai nkorusia. Bono aye togotomu tingotigara na kende. Ng'a 20 tata ndasi. Amarwa akonywomire aya. Rigereria rende nteke ng'a kenyuoma, ekero kegocha kondanderia, bono moroche motoregete sana gose muna ase eng'encho mokorete chisukuru echio, ng'a bono mong'ainiete. Chitata na omonto, nataka goteba mbwate future nasangire aro timbwati. Bono inche naye ng'anchete ntimbwati onde bwensi onde mwesiko taiyo kwango kwango yane ndonsi. Bono nakwo ogoteba nati onde taiyo obwate. Onde taiyo, nabeka mbwate sabiri serious. Aye tiga konya kong'aina. Serious nabeka mbwate bono kwakoro gwakondora ndonsi kwango noche namete chibando ime iga naye ndonsi ebitutu naye mbinde naye aye bono kwango koigwa ndonsi. Inche bono nkobera naye chinsa chionsi. Bono oche mpaka natiga kwanda etown ng'a naye nkonya kobera naye iga iga igaa, bono ere mocha gokwana bobe igo. Igo bono ninche goika obwate. Omanyete bono ngosike egento nkogotebia omanyete. Bono togoitaba inki okobera igo. Bono ngete inche nabeka mbwa. Inche jokes nare kumbe timosike omonto ase tagantebi, nati aye tori serious nainche, obwa nati aye kwamotebia tori serious Ah, nainche, nero ntebi nabo tari tokonyoma. serious. Nainche nabo antebetie nati sijui tinkonyoma, konya kobeka amang'ana amange amange, lakini omanyete inche naye ng'anchete. Naende naende togocha kong'aina ase tarigete mpaka korana igoro. Omanyete kwaba omokoro yane ang'anyete. Inche ningogokorera igo ndore naki okobehave, ndore gose nong'anchete. Nkwachete bono tomanyeti ninkwachete lakini. Bono nong'anchete, nainche ningwanchete. Gonteba yaani omoiseke omonto nataka buna aratake tagotwetania. Ng'aki agotwetania, ng'aki agosoma. Ekero ntoigwanani intwe mpaka nkonye Kwanza omobere. mate yasoke, mate yasoke atige onye koreta echamu nyomba. Nabo ntaete asoke, Agende. akonya gontebia tigana tigana kebwate tigana kebwate, ere mosacha ki abwate. Gogotera kare nyomba aki wala inchera agotebia. Oyio ngocha gogotera are nyomba aye. Ng'ana yane teri gocha yenda inse. Tiga ng'ende ing'anore ebintuma binge isiko, tororane Genda chinsa. genda aye, genda aye. Aye nkororana tore, Sawa. gokwana tore. Sawa. Rende niweze kumanya abare sawa lakini gakire eche kebwete. Nyasaye gose lakini aracha akore ki lakini atakingobati. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't.